Hmwv maim nyuam qhuav xaws khaub ncaws xwb tsis paub hais tias yuav ua li cas koj cov paj ntaub thiaj li lus tau zoo zoo nkauj rau ntawm koj lub tswb. Lub tsho yuav tsum yog siv yam ntawm no. Ntawm nuav yog lub kau yaj phais, yog thaum peb muab lub kau yaj phais no coj los nplaum rau lawm yuav paab tau rau koj lus tau koj cov paj ntaub ntawm nuav nplaum tau tsuag tsuag. Tsis tas li ntawd thaum koj coj mus xaws ntawm tsob tshuab lawm nws yuav ua rau koj xaws tau zoo nkauj thiab yooj yim heev li. Yog hnub no koj yog ib tug kws nyuam qhuav pib los xaws xwb, koj yuav tsum tau siv lub kau ntawm no coj los paab yuav ua rau koj xaws tau yooj yim tshaj plaws li na. Ces peb muab lus li nuav tag ces koj muab ib daim ntaub coj los npog vim yog tas ib tsaam ib plag koj lub tau lij ho muab koj cov paj ntaub lij kuj nyiab lawm no na. Tsis tas li ntawd ntawm cov kaum no peb kuj dle ib qho coj los ntsaws rua xwb. Ces thaum koj muab dle li no coj mus ntsaws tag lawm no lawm ces koj rov qaab muab koj daim ntaub ntawm no coj mus npog ces rov qaab muab lub tau lij coj los lij rua xwb na. Yuav ua rau koj daim paj ntaub ntawm nuav lus tau zoo nkauj tshaj plaws li. Txawm tias koj yuav xaws cov ntaub nyuab npaum li cas los nws yeej lus tau zoo zoo nkauj ne os. Ces yog li ntawd mej leej twg kws mej nyob rau qhov twg mej xav yuav thiab koj yog ib tug kws nyuam qhuav xyaum xwb koj xav kom lus tau zoo zoo nkauj, koj yuav tsum tau siv lub tswv yim ntawm nuav hab. Thaum peb lus tag nrho ces nws tsis tau txiag na, tseem kub kub sov sov ces nws yuav tsis tau nplaum, tab sis ib pliag kws nws txiag lawm ces nws yuav ua rau koj cov kau ntawm nuav nplaum tau koj daim paj ntaub zoo zoo rau ntawm koj daim ntaub thiab nws tsis txoom. Thaum koj coj mus xaws lawm nws yuav ua rau koj xaws tau yooj yim heev li. Ces yog li ntawd na hom mej leej twg kws mej xav txawj xaws khaub ncaws kuv tseem muaj lub hooj qhia txiav khaub ncaws thiab nyob saum fuab cua, leej twg kws koj nyob rau lub teb chaws twg los koj yeej kawm tau tag nrho li. Thaum peb muab nplaum tag lawm ces nws tsuaj tsuaj li nuav ntag na. Ces mej coj los xaws li no ces tsis txog kws koj yuav muab ntawv coj los tag rau sab nqus li lawm. Koj cia li no xaws li no xwb nws xaws tau yooj yim kawg nkaus li thiab nws tsis txaav nws tsis caw hlo li, yuav ua rau peb lus tau peb cov paj ntaub zoo nkauj. Yog koj nyob rau qhov chaw twg es koj xav yuav, koj hu message nrog kuv tham tau na los. Kuv muag yog nyaj Thaib ib lub yog 50 npam xwb na. Yog mej leej twg xav rub coj pais muag muaj tus nqi xav thiab. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug niam tsev es koj tab tom xaws khaub ncaws los nyuam qhuav pib los xaws khaub ncaws, koj tsis txawj xaws ces koj siv lub tswv yim ntawm no xwb, nws yuav ua rau koj xaws tau yooj yim thiab ua rau koj tsis dluav ntawm txoj kev xaws khaub ncaws hlo li na. Ces yog li ntawd mej leej twg xav yuav, xav kawm txiav khaub ncaws los yog hais tias koj xav yuav kuv lub kau, koj message nrog kuv tham tau na los. Ok, ua tau kiag lawm os, nws zoo zoo nkauj li no ntag na. Leej twg nyiam hab no los paab kom like kom share pub rau kuv thiab os. Thiab tsis tas li ntawd peb cov niam tsev leej twg kws koj muaj muaj hiav tsis xav kom lub ntsej muag muaj hiav, qhib siab siv peb lub cream ib fab ntawm nuav. Tab tom los yuav txog lawm, leej twg kws koj pom tsoo ib lub yog 395 xwb na, laj qha pus kas tis yog 446 npam. Yog hnub no koj yuav ob lub kiag, koj yuav tau pub dlawb ib lub cream peels thiab na. Yog leej twg xav yuav hu rau kuv tau na los.